3. Membuang ludah sembarangan. 4. Tidak menggunakan masker saat batuk. Yang baik dan benar. 1. Tutup mulut dengan tisu atau sapu tangan atau lengan bagian dalam ketika batuk. 2. Gunakan masker. 3. Buanglah tisu yang sudah dipakai di tempat sampah. 4. Cuci tangan setelah batuk dengan sabun dan air bersih atau dengan cairan alkohol sesuai prosedur. Perawat nasional Indonesia, wujud ikatan profesi perawatan, tempat membina dan mengembangkan kemampuan diri dalam membuktikan keberadaannya.